Oke, baik sebelumnya perkenalkan nama saya Adi Prasetyo dengan NIM 07231006. Saya ingin di sini ingin memodelkan model hidrolik dua dimensi. Sebelum kita mulai, kita pastikan dulu di sini satunya itu udah SI unit. Kita gunakan yang sistem internasional atau metric system. Setelah itu kita buka file, new project. Yes, langsung saja. Saya di sini menyimpan di data E. Tulisan seperti mungkin model hidrolik dua dimensi. Oke, dari sini sudah kita buat filenya. Selanjutnya kita di sini melakukan class mapper yang dimana kita akan yang pertama kita membuka project. Di sini set projection. Yang dimana itu kita di sini seperti memasukkan data koordinat yang dimana berguna untuk sebagai ya penentu koordinat lah supaya model model kita nggak nyasar ke daerah lain. Nah, di sini untuk tipe filenya itu sama dengan file yang disimpan dengan Hexcraft, tapi jangan sampai salah. Kita kan pastikan menggunakan yang ini, projection file, practice and final project. Langsung saja kita open. Setelah itu oke. Baik, setelah itu yang kedua, kita di sini melakukan create new raster. Langsung saja kita pilih di sini mapnya atau di sini tuh gunanya untuk sebagai data elevasi dari tempat yang ingin kita modeling. Langsung saja kita create. Oke. Setelah itu kita di sini melakukan create new geometry, yang dimana create geometry ini berguna sebagai untuk kayak memodelkan sungai yang ingin kita modelkan. Langsung saja sini dua dimensi. Oke. Close. Setelah itu kita di sini pencet pensil yang start editing. Langsung saja kita pencet yang dua dimensi flow area. Yang pertama itu kita di sini klik yang perimeters. Ini sebagai kayak mapping di mana area yang ingin kita lihat bagaimana kondisi banjirnya, bagaimana kondisi alirannya. Oke, baik, langsung saja kita melakukan mapping di sini. Di sini saya melakukan mapping hanya di daerah-daerah ini saja dulu. Bisa diklik dua kali atau pencet escape. Setelah itu langsung oke. Nah, di sini ada angka 100. Itu sebagai kayak dia itu kayak ketelitiannya. Jadi kayak mungkin semakin kecil angka itu, maka akan semakin bagus ketelitiannya. Semisal 10, berarti kotak-kotaknya itu kayak sebentar. Dan di sini mungkin meaningnya saya kasih 0,25 aja. Setahu saya itu meaning di daerah tanah, meaning tuh kayak nilai kekasaran. Nah, jadi di sini kotak-kotak itu merupakan yang ketelitian tadi itu yang 100. Setelah itu kita di sini setelah melakukan mapping, kita selanjutnya melakukan refinement regions, yang dimana itu berguna untuk kayak memperhalus daerah sungai supaya gimana ya, biar lebih detail pada daerah sungai itu. Langsung saja kita, aduh saya di sini salah. Oke, kita ubah dulu ke
refinement regions, lalu kita buat saja garis-garis di pinggir-pinggir sungainya. Oke, setelah kita melakukan refinement regions pada bagian daerah pinggiran sungai, langsung saja kita di sini edit refinements. Di sini selnya kita kasih 20, X-nya, Y-nya juga kasih 20. Kenapa? Supaya dia tuh lebih detail. Sama seperti yang tadi, yang 100-100. Jadi dia semakin kecil itu semakin detail. Supaya di daerah bagian sungai itu lebih detail. Daerah alirannya. Nih, dia itu perbedaannya itu kalau 100 tuh lumayan besar. Jadi kalau yang 20 kali 20 itu lebih kecil. Jadi itu lebih detail. Selanjutnya di sini kita langsung saja break lines. Di sini langsung saja itu supaya break lines ini sebagai apa ya? Supaya aliran air itu lebih akurat tuh alirannya kemana sih? Ya itu bahasanya. Langsung saja kita di sini garis-garis saja sepanjang daerah aliran sungainya. Oke, setelah kita melakukan break lines, langsung saja kita escape atau klik 2 kali, bisa langsung saja enforce all. Baik, selanjutnya bisa kita save dulu daerah-daerah yang sudah kita tandai tadi. Oke, ini merupakan daerah yang sudah kita ingin modelkan daerah-daerah banjirnya. Selanjutnya kita langsung saja computation dan kita menambahkan boundary. Boundary itu seperti tempat di mana air itu masuk dan keluar, pintu air itu masuk dan keluar. Sini ini merupakan salah, sorry, harusnya kita langsung di sini. Okay. Boundary, escape, tandai ini sebagai pintu masuk. Oke, dimana air itu masuk, dan ini pintu keluar dari air itu. Oke. Setelah kita menempatkan dua boundary antara di mana air itu masuk dan keluar, selanjutnya kita ini close saja. Dan kita melakukan geometri data. Oke. Buka file, open geometri data, buka yang sudah kita melakukan mapping tadi. Oke, ini merupakan hasilnya dari mapping kita tadi. Setelah itu kita di sini akan masuk ke daerah unsteady flow data. Baik, di sini udah ada tandanya keluar. Nah, yang keluar ini biasanya dimasukkan. Baik, di sini selanjutnya itu udah ada baseline yang dua keluar. Dimana di sini pertama itu kita masukkan normal dip, dan di sini fiction slope-nya itu sekitar 0,001. Ini merupakan kemiringan dari sungai tersebut. Langsung saja oke. Setelah itu kita yang kedua itu ada flow hydrograph. Di sini kita langsung saja masukkan data yang sudah kita punya. Langsung saja di copy, setelah itu di paste pada bagian flow. Oke. Di sini kita melakukan fixed start time-nya yang pertama itu yang dimana
mulai dari tanggal 1 Januari 2025 yang berwaktu jam 000. Di sini selesainya itu sekitar 2 Januari di jam 9 malam. Setelah itu juga di sini kita masukkan sama seperti tadi kemiringan sekitar 0,001. Oke, kita plot data. Di sini terlihat grafik debit air terhadap waktu, yang dimana terlihat debit tertinggi itu sekitar di 4000 meter kubik per detik. Itu di sekitar jam 10 1 Januari. Baik, kita oke. Setelah BCLN 1 masukkan, kita masukkan nilai initial flow sebesar 50. Itu seperti munculnya air. Setelah data-data yang unsteady flow yang sudah kita isi, kita save. Di sini bebas penamaan filenya apa. Saya namakan unsteady hydraulic 2 dimensi. Oke, setelah selesai memasukkan data unsteady, langsung saja kita run unsteady flow analysis. Di sini kita centang 4 item tersebut. Setelah itu kita masukkan starting date-nya. Ini sama seperti yang data unsteady tadi di awal, yang bermulai tanggal 1 Januari 2025 sekitar jam 000 dan selesainya itu di tanggal 2 Januari 2025 di jam 9 malam. Oke, langsung saja dilakukan komputasi. Baik, selanjutnya di sini harus kita tunggu. Oke, selanjutnya setelah selesai komputasi, kita close saja. Di close. Oke, datanya sudah masuk di unsteady. Setelah itu kita masuk ke RasMapper. Setelah masuk RasMapper, langsung saja kita centang yang bagian result atau hasil, dan kita centang yang bagian deep atau kedalaman dari hasil debit yang telah kita analisis. Oke, di sini terlihat kedalamannya itu sekitar ada yang 16 meter, bervariasi, ada yang 10 meter juga. Oke, ini merupakan aliran dari air itu menyebar dari pasang hingga air itu surut. Yang dimana surutnya mungkin di situ jam 21 malam, 2 Januari 2025, 21 malam atau jam 9 malam. Oke, baik. Selanjutnya di sini juga ada bagian velocity atau kecepatan dari arus. Oke, di situ ada sekitar kecepatannya itu sekitar 200 hingga bervariasi dari yang terkecil hingga yang terbesar tuh mungkin ada sekitar 900. Cukup sangat kencang. Jadi mungkin alirannya cukup berbahaya ya bagi orang yang akan melintasinya. Oke, setelah dari melihat kecepatan dan kedalaman, kita di sini bisa mengubah latar dari peta kita atau map kita dengan menggunakan Google Satellite. Jadi langsung saja buka map playernya dan pilih Google Satellite. Oke, di sini udah tampil. Yang dimana di sini map yang kita gunakan terlihat daerah aliran sungainya dan mungkin di pinggiran sungai terlihat ada sawah-sawah warga. Oke, setelah memasukkan peta Google Satellite,
Di sini kita bisa melakukan profil line atau melihat debit air di garis yang kita tandai. Setelah kita melakukan profil line, di situ kita langsung saja klik kanan, plot time, dan pilih bagian flow. Baik, selanjutnya di sini terlihat itu grafik dari flow air terhadap waktu cukup tinggi, sekitar 12.000 di jam 7 malam 1 Januari. Oke, setelah profil line dilakukan, di sini kita juga bisa menambahkan parameter, yaitu dip dikali velocity dengan melakukan klik kanan pada bagian plan 01. Setelah itu hidrolika, klik bagian depth bintang velocity maksimum dan add map, di close. Oh ya, baik, sebelumnya di sini saya lupa melakukan mematikan bagian dipnya. Sebelumnya kita matikan dahulu. Oke, di sini terlihat dip velocity tidak muncul. Mungkin di sini karena bug, jadi saya remove layer saja dulu. Saya masukkan ulang lagi. Langkah-langkahnya sama seperti tadi. Pilih yang maksimum dan add map. Oke. Selanjutnya di sini terlihat dari deep velocity dari hasil analisis data modeling hidrolika ini. Terlihat angka 17 yang merupakan hasil dari dip dikali velocity. Setelah itu juga di sini kita bisa mengubah legenda yang di sebelah kanan. Mungkin menurut standar apa yang kita gunakan, bisa kita edit di situ. Mungkin bisa dari warna maupun dari angka-angkanya juga bisa kita edit. Oke, di sini saya mendapatkan bug lagi, jadi saya remove layer lagi dan saya memasukkan ulang dip velocity yang tadi. Jadi jika teman-teman kehilangan dip velocity-nya, mungkin bisa di remove layer dan dimasukkan kembali. Mungkin itu saja video dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.